Dopo Bastiano unni è? No, piano, no, piano, piano, piano. Buonasera, buonasera. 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 Salvatore Smog da tappa. Stranu però, Emanuele, Gino, cosi, Caluzzi. Calandru. Allora Maria disse: "Eccomi la serva del Signore, avvenga di me quello che hai detto." Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. O Gesù mio, perdona le nostre colpe, preservaci dal fuoco dell'inferno, porta in cielo tutte le anime, specialmente le più bisognose della tua misericordia. Allora non ci provare, scusate. Non siamo signori. Ah, sei struppiato? Ah, vabbè, certo, struppiato, quindi. Uno quando è così. Va bene, poi. Oh, addrizzavi darreri, addrizzavi. Eccola davanti. A manu, perciò, Santa Maria, a manu. A manu. Oh, a parti di... Oh, chi successi qua? A parata precisa. Nenti, compà, passamu. Passamu, compà, passamu. Accussì passamu precisu. Primo scolò. Pure serie pi Pagnani. Pagnani. Allargamu, allargamu. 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 L'amu cu sta trumma. Chi non lu so. Ciao l'amico. Ciao l'amico. State ringraziati ogni momento. Fanno schifo, fanno schifo. Firmemu qua a bannera per passare alla Madonna. C'è la telecamera. Boss, sai qual è u fattu? Quannu... Salvatore. Queste cassette che ne accattavano quante cose ne pigliare. Passava a sinistra. E pigghiau questo da che? Yeah, però a masturbazione. Ancora no. Vabbè. Allora, ci vuole giocare adesso, dopo. Appena faccio caia, ci vediamo. Mica ti veni bruttu. Quannu faccio caia, bravo. Sì, se tu sei riparò. Vabbè, che oggi è una giornata un poco triste. Tagliamo. Ne tagliasti? Peppino. Mario, dammi. Allora, andiamo sparando, andiamo sparando. Andiamo scettecando. Si lodati, ringraziatu ogni mumentu, si lodati, ringraziatu ogni mumentu, si lodati, ringraziatu ogni mumentu. Ave Maria. Picuccio! Picuccio! Attenzione. Questo è, ma compare. Compà, attenzione. Quannu arriva unu grossu l'attacca. Dittiru quantu in modo tale che non succede sto traffico, sta telecamera. Sì, perché quelli della telecamera si fermano, non è che... ca vidi ca pò càdiri, caro, posso, caro, vidi ca senti nenti. Non senti cchiù. Si mi scìddica. Davanti, piano. Vedi che va Ferrari. Quelle più lunghe ai piedi, no, quelle ai piedi. Beato, stai attento, voglio quel capo. Cristianamente questo Venerdì Santo, adesso penso che sia il caso per tutti noi che siamo credenti di andare nelle nostre parrocchie per celebrare la passione del Signore. Alle ore 18 in tutte le parrocchie c'è la celebrazione della passione del Signore, mentre qui in piazza Umberto c'è, ci vengo figliolo. E ora non c'è niente, che va bene. Chi è stu grande? Qui.